Ишԥаҟалои, угәалаҟара 80 шықәса ухыҵны, иҵегь аҟаҵара уҭахны, ушьҭахьҟа уԥшын. Платон Бебиа иҭаацәараҿы иахьа гәырӷьароуп. Аҭаацәа реиҳабы, еицырдыруа ауаҩы, алафи аччаԥшьи ахаан изгым раб Платон Бебиа ихыҵит 80 шықәса. Ҳәарада, ари ақәра аԥсуа изы идуума, аха иагьмаҷым, ирацәоуп аихьӡарақәа, ирацәоуп ари ауаҩы лаша дызхыҽхәаша. Аха иара ишиҟазшьоу еиԥш мыцхәы ихы ӡыригаӡом. Ишыҟаиҵало еиԥш ихы дахлафуа иҳәоит, егьырҭ зегьы дызларылукааша шыҟам. Иҩымҭақәа дрылацәажәо иазгәеиҭоит иаԥҵамҭақәа зегьы аџьабаа ду шрыцу, аха еиҳа иажәеинраалақәа игәы шырзыбылуа. Сҩымҭақәа иреиӷьасшьо ажәеинраалақәа роуп, апоемақәеи ажәеинраалақәеи еиҳараӡакгьы урҭ роуп, егьыс аромангьы ыҟоуп, абыржәы аакьыскьа салгеит ароман. Апоет иҳәоит, иара насыԥ змоу уаҩны ихы шиаԥхьаӡо. Имшираз раԥхьатәи адныҳәаларақәа иоуит имаҭацәа рҟынтә. Платон Хәамԥ-иԥа иажәақәа рыла уи иара игәы шьҭнахуеит. Ари аҩнаҭаҿы еснагь игон аԥсшәа, иахьагьы ус иҟоуп. Апоет ихшара реиԥш имаҭацәагьы аԥсышәала мацароуп ишеицәажәо. Платон Бебиа уи иара ибзоураны иԥхьаӡаӡом. Аԥсуа ҭаацәараҿы аԥсшәа гозароуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Сазгәдуу, нас, уеизгьы-уеизгьы, аха аԥсшәазы аҵара проблема цәырымҵит ҳара. Платон Хәамԥ-иԥа ииубилеитә рыцхә идырныҳәаларц азы арахь имҩахыҵит ашәҟәыҩҩы иҩызцәа, иуацәа. Аиԥылара мҩаԥысуан аԥхарра аҵаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы маҷк агәамбзиара шимоугьы, Платон Бебиа еснагь ицуп алаф. Уи иааигәара иҟоу аччаԥшь рҿықәымкәа ҟалашьа амаӡам. Бзиа иаҳбо ауаҩы, есымша ҳааигәа шәыҟазар ҳҭахуп. Шәажәа, шәлаф, шәара шәааигәа ҳаныҟоу ҳара акырӡа ҳгәыӷуа, Платон. Шәышықәса нашәҵааит, шәҳагымзааит. Шәара шәзыԥсоу аилкаара Анцәа иҳаиҭааит. Ҳара ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит шәаб иԥара ҳахьахьӡаз, иаҳзыншәыжьыз аилкаара Анцәа иҳаиҭааит, шәҳагымзааит. Сара сгәыла дчмазаҩуп, аха дааиуеит иарҭада, дануԥылагьы дҵааҩуп, иамырхыда иарҭада. Ианисҳәоз ус иацсҵеит, Платон, ари акы анахь, ҳнарышьҭӡом анахь, сҳәеит. Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы иҽаликаахьеит. Иара Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп, апрозаик, апублицист, апоет, апатриот ду. Иара иаԥҵамҭақәа рҿы аҳра руеит амилаҭтә ажәа, асахьаркыратә мчы, апоезиа ҳарак, апоезиа лаша иузыннажьуа ацәанырра ҵаула, адоуҳатә мчы. Иара иажәеинраалоу ироман «Ахаҳә раҳа» аԥсуа литература азы лагала дууп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа. 80 шықәса маҷӡам, 80 шықәса ухыҵит, иудаҳныҳәалоит. Аха 80 шықәса, ус иҟоуп, 80 шықәсоуп, урҭ баша хыԥхьаӡароуп, урҭ а-80 шықәса рахь реиҳараӡакы уара убриаҟара аҵакы аҭаны, убриаҟара ухазы мацара акәымкәа, ажәлар зегьы убыс аҵак ду аҭаны, убыс имҩаԥугеит. Убри аҟынтәи, уара иахьатәи умшира убриаҟара аҵакы амоуп, уара узы мацара акәым, уҭаацәа бзиа рзы мацара акәым, ҳара уҩызцәа ҳзегьы мацара акәым, ажәлар зегьы рзы. Хымԥада, убыс ауп ишыҟоу, уи иубилеи ыҟоуп ҳәа ҿырԥшӡагас иаҳҳәаӡом, уаргьы иудыруеит, ҳаргьы иаадыруеит. Убриаҟара аус ууит, убриаҟара ушьҭа бзианы инужьит, анҵра ду змоу аҩымҭақәа, насгьы ахи аҵыхәеи сара абра исҳәарц исҭаху, уара ибзианы ажәеинраала даара уаԥхьо. Уара уанаԥхьо, абни са исымбақәаз уанаԥхьо иаҳа избоит. Платон Бебиа ирҿиамҭақәа ирнубаалоит ацәаҩа ҟазшьа, абызшәа ацқьара, иара убас ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Иахьа уажәраанӡагьы апоет ипоезиатә дунеи харҭәаауп ган рацәала. Еиҵагылоу абиԥарақәа Платон Хәамԥ-иԥа иаԥҵамҭақәа акыр ирызҿлымҳауп. Иара дравторуп 30 шәҟәы иреиҳаны, убасгьы хыԥхьаӡара рацәала астатиақәа. Иахьа умшира аҽны иааины иудныҳәалоит, абри ус иахәҭоуп ҳәа акәым, гәык-ԥсыкала ишырҳәо убри агәра угарц сҭахуп. Платон Аԥсны иҵабыргны ҳажәлар ирацәаны ргәы ҟаиҵахьеит. Иқәгылара згәамԥхо ҳәа дыҟам, апоет-трибун шырҳәаҵәҟьоу. Аԥснытәи иоуп, аха сара Ҭырқәтәыла абыржәы ааигәан дсааит, иҵабыргны ишәасҳәоит, Платон дышԥаҟоу ҳәа ԥыҭҩык сазҵааит сзықәшәаз рҿынтәи, Папаа-ԥҳа Маҳинур раԥхьа днаргыланы. Убрагьы хьаас ирымоуп. Урҭқәа зегь ҟазҵаз уара уахь ирымоу агәыблыра ҟазҵаз, уара ужәлар рахь иумоу агәыблыроуп, упоезиахь уқәгылашьа, убаҩхатәра. Платон Бебиа иҩымҭақәа рҷыдарақәа иҟоуп ажәлар рлафқәа. Ауаҩра дуӡӡа аарԥшра, аԥсуара зегь раԥхьа аргылара, иара убасгьы ажәлар рҟәышра даара акраҵанакуеит иҩымҭақәа зегьы рҿы. Аҵыхәтәантәи ароман, иажәеинраалоу ароман «Ахаҳә раҳа» ҳәа ииҩыз, уи сара ҩымҭа дуӡӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа Аԥсны жәлар рҭоурых изнысыз амҩа, ирхыргаз агәаҟра, абарҭ зегьы аныԥшуеит. Апоет, апрозаик, апублицист, еихьӡарақәа рҿаанкылара игәы иҭаӡам. Иара иазгәеиҭоит, апоезиа аганахь еиԥш апрозахьгьы имоу агәҭакқәа шырацәоу. Ҳара, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, адныҳәаларақәа ҳаҽрымаҳдоит. Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи ашықәс рацәеи. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.